Bon, aujourd'hui, je suis en forme. Travailler toute la semaine, demain c'est vendredi. À soir, on se la pète. Non, sérieux, tu sais, ton cerveau, il roule tout le temps, tu sais. Puis t'as des chips dans ton cerveau, puis là, j'ai arrivé sur le chip. Fait que là, je vais vous montrer comment faire un club sandwich. Là, on parle d'un club. Club sandwich. Il va avec vraiment tomate italienne, vraiment du bon goût. Bacon. On fait un club double bacon. Tu sais? Double bacon. Poulet, fromage, salade, mayo. D'autres choses qui manquent? Bacon, double bacon, du poulet, de la salade, tomate, fromage, non. Il n'y a rien d'autre. Tout va être complet. On parle d'un club. Ouais, un club. Un club sandwich, là. 3 étages qui va se tienne, là. Pas un club que tu as fait la vaisselle avec, là, Chris, là. Non, on parle d'un club. Fait que double bacon. Fait que là, je vais vous en revenir avec ça, mais vous allez rire, je te le dis, là. Je vous parle de ça, là, parce que le chip, il est rendu là, puis là, ils viennent d'arriver au cerveau près, là, puis c'était le temps que je le fasse. On parlera pas du restaurant où j'ai été manger un club, là, tu sais. Avec ça de poulet, ça de tomate, poulet mélangé, typé ou mélangé déjà avec une mayo. Il était pas mangeable, si je te dirais pas où. Hein. OK, c'est ça. Fait que là, je vais préparer le bacon. Ça, c'est le bacon de Chef Bobo. Hein. On fait double bacon, puis ouais, que les tranches vont se tiendre. Là. Même si tu commandes un double bacon, c'est pas supposé d'être ton pain. T'as fait la vaisselle avec, là, dans le fond. Et oui, écœurant. Fait que là, on fait un club sandwich. Fait que je te reviens avec la finition. Pas la finition, mais le montage d'un vrai club. Partez pas le fil, vous allez rire. Ciao! Bon, nous l'avons rendu à notre recette de club sandwich. Pas un club qui a fait la vaisselle, là. Un club, on parle de club. OK, on a de la salade, du poulet. Poulet pas émietté, là. Un poulet frais là, que j'ai acheté aujourd'hui. Là. Fromage. Là, on va oser la chose aussi. On va oser la faire parce que quand tu commandes des extras, le pain, c'est comme de la merde. On dirait que ça se défait. On fait la vaisselle avec, ils ont essuyé le comptoir. Ils ont essuyé le comptoir avec. Là, on va y aller avec double fromage. On a un bel biton en tranche, puis on a Monterey Jack aux 2 fromages, tomate italienne, double bacon. Non, on parle d'un club. Pas un esti d'affaires garoché, là. Tu sais, un club d'un restaurant, c'est quoi? 10, 12 piastres. Puis garoche ça, tabarnak, puis j'aurais qu'il aurait essuyé le comptoir avec ou on fait la vaisselle avec. Non! Non, on parle d'un vrai club. Je ne dirai pas le nom du restaurant, mais on fait un club. Fait que là, les ingrédients sont tous là. Je te l'ai montré. Tomate, double bacon, double fromage, poulet, salade, mayo. On parle d'un club. Non, un vrai club. Un vrai club. Pas un club qui vient du meunier, Chris. La merde! OK. Fait que je te reviens avec le montage du club. Puis tu vois, Bastien, même j'ai un double bacon. Pas du bacon que j'ai fait au déjeuner, puis qui m'en restait. J'ai pas servi avec des œufs, je l'ai mis de côté, puis... Non. On parle d'un bacon frais. On s'en va. Ciao!
Bon, on s'en vient avec l'installation du club sandwich. Un club, on parle d'un club, là. Pas un club que t'as fait la vaisselle avec ou t'as essuyé le plancher, là. On parle d'un vrai club. Donc, on entend les tranches. OK, on y va avec ça. On commence avec ça. 2 tranches. Du beurre. Let's go, on est parti. Là, des restaurants, ils garochent ça, là. Je ne parlerai pas du restaurant. On va avec la maillot aussi, parce que on va installer le poulet sur la première. Je vous l'ai dit, hein. Double bacon, puis double fromage. OK, on part. Pas du crisse de poulet qui a été mixé ou mélangé au hachoir avec... Ça, c'est du poulet. OK? Ça commence à être déjà. Sel. Poivre. Avec ça, on va y aller avec tranche de fromage. On va la pogner ici. Fromage. On y va de ça avec bacon. Fromage bacon, c'est... Là, j'ai double bacon, c'est quasiment extra bacon, là, parce que... Ah, il y en a du bacon, tu sais. Il faut être désoir parce que t'as commandé double bacon, mais il devait être gras à tabarnak, ton bacon. Non, il va. Après ça, là, on part. Attends un peu, 30, là, j'ai pogné mon fermeur, là, on va y aller avec l'autre cause. OK. Double bacon, on y va. Mets la toast là, puis même à elle, on va y mettre un peu de beurre. OK, on part. Là, elle, on va y mettre le fromage Monterey Jack. Pas obligé peut-être de mettre de double fromage, quelque chose de même. Il n'y a pas de trouble. Tomate. Sel. Poivre. Salade. Pensez-vous que mon club va se tienne? Hein? Pensez-vous que mon club va se tienne? C'est sûr qu'il va se tienne. Eh oui. C'est bien ça. Bacon. Ah, mon gars, il ferme, mais il a mangé d'autres bacon. Parce qu'il en restait... Je n'avais fait un peu plus. Ils viennent de pogner l'autre morceau. Oh! Hey! Hein? On parle de club, là. Éveille le fermeur, tabarnak. Là, on parle d'un club, là. OK? On s'en vient voir l'autre tranche. Ça sera pas long, 30 secondes. Là, on parle de club. Un club qui va se tenir. On va le couper en 4, puis c'est sûr qu'il va se tenir. Puis ça, on prend ça avec une petite bière. Ben ouais, une petite bière. Je vous l'ai dit, c'était jeudi soir, je me la pâtais. Puis c'est pas un club qui vient du Meunier, là. Oh, c'était-tu le restaurant, ça? Ah, c'était le restaurant. Anyway, c'est de la merde, là. C'est pas mangeable. OK, il me rend une tranche. On y va. Elle est prête. Let's go. OK, on part. Les baguettes. Quand je suis dans la cuisine, j'ai tout le temps les mains propres. J'ai pas fait de vaisselle, j'ai pas rincé rien, puis je m'ai pas pogné le cul. Maillot! On y va? Hey! C'est que c'est ça? Tu t'es trompé, là? Hein? Hey! Ça, c'est un clap. OK? On coupe. On va aller chercher un tabarnak de bon couteau. Pour ça, on va te couper ça. Puis, toi!
que ça va se tienne. OK, je m'en viens, ça sera pas bien long. Parce que d'habitude, dans les clubs, ils s'en viennent avec des cure-dents, hein? Ils s'en viennent avec des cure-dents. Ben oui. Moi, le club que j'ai mangé, il n'avait pas de cure-dents. Sans des cure-dents. Tabarnak, c'est l'affaire la plus cheap à acheter. C'était des astis de cure-dents, j'ai acheté ça au dolo, triste. Double bacon, double fromage. J'ai-tu fait de l'eau de vaisselle avec? OK, on sort un plat. Je mets ça. Présentation. Hein? Il est étrange, ça tienne, tabarnak, j'ai pas fait la vaisselle avec. Hein? Ça, je vais ramasser ça, là, parce que je vais faire un autre club avec. Ben non! C'est de la merde, tabarnak! Hey! Double fromage, double bacon. Hein? Ça se tient-tu? C'est bien ça. Ça se tient. Oh. Hey! Tabarnak! Ça, c'est un club! Pas, c'est un club du meunier. Ah! Oh! Je viens de dire le nom. Excusez. Alors, ça, c'est un club. Je fais là-dessus. Ciao! J'espère que vous avez eu du fun à écouter cette vidéo. Puis si tu veux l'avoir, va sur Chef Boubou, tape YouTube Chef Boubou, puis tu vas l'avoir. Ciao!